sady mampisotro ay refa marary raha hoe izy raika varo magnasitragnahy lay amono ay avy apitsangana indray lay be fiantrana sady be indra fo tompo famelakeloke izy raika varo tompony famonjena ilaina hary antsika be milaza agnaty koroane fa izy lay tsy niterake ary tsy nanambaly mihitsy satria izy ny tompony fahadiovagny ilaina hary antsika be milaza agnaty koroane fa Jesosy tsy zanak'Andriamanitra fa iraka fotsiny fa nampafantatsy Zagnahary fatokagny Allahu Akbar andianagna hary Allahu Akbar ilaina hary antsika be Allahu Akbar milaza agnaty koroane andianagna hary fa izy lay tsy niterake ary tsy nanambaly mihitsy satria izy ny tompony fahadiovagny Allahu Akbar ilaina hary antsika be Allahu Akbar milaza agnaty koroane andianagna hary fa Jesosy tsy zanak'Andriamanitra fa iraka fotsiny fa nampafantatsy Zagnahary fatokagny Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar andianagna hary avo indrindra Allahu Akbar ratia misahotsindana hary agnaty boky masine Korane nomade no mitondra azy ambony tany vita iandragna hary oazy sy ny taranany vita iandragna hary oazy sy ny taranany ratia misahotsindana hary agnaty boky masine Korane nomade no mitondra azy ambony tany vita iandragna hary oazy sy ny taranany vita iandragna hary oazy sy ny taranany laina hary izy ro mitarikay lay mampihinagna sady mampisotro ay refa marary raha hoe izy raika varo magnasitragnahy lay amono ay avy apitsangana indray lay be fiantrana sady be indra fo tompo famelakeloke izy raika varo tompony famonjena ilaina hary antsika be milaza agnaty koroane fa izy lay tsy niterake ary tsy nanambaly mihitsy satria izy ny tompony fahadiovagny Allahu Akbar ilaina hary antsika be andianagna hary milaza agnaty koroane Allahu Akbar fa Jesosy tsy zanak'Andriamanitra fa iraka fotsiny fa nampafantatsy Zagnahary fatokagny